Siklawta mo po. Orasyon imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapamalasakit ay pami. Minan nila rin kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambilan at tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami at may kakamatena karing dakala tao. Adwan mi ngeni keka yung balikdan mo kaming mitmong lugod. At yat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. At palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Panalangin mi ng tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi. Ban mapupus na iting pandemya king bansami. Panalangin mo ring sablang lilingap ka ring mi salunan. Ban makasuyula ka ring masakit kang bening belon at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap ka ring masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Panalangin milar at ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lar at ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming nabi-abi, para king ikakayip ding sabla. At ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manan na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Pikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami king pamagbayong lubad kabanalan. Tiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, sana pisawili nga klismikeka king kagulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Lukluk tapos sabi. Kapasalamatan mo naman po karing makatuking pamilya, Dr. Ricardo De Jesus and family, Dr. Jaime Aragones, Maria Lourdes Juan Pineda, DBA, ONEPMED, Drug and General Merchandise, then Cortez, Sibling Grace Fair, Florine, Winnie, Cynthia at Tony Cayabe ring karelang pamilya, Arthur Pangilinan, Rowena Lintag, Mark Joseph Capili, Belen Laksamana and family, Mercy Dayaw, Maria Carewon, Erika Batak, Zenaida Mercado, Lucia Guzman, Herbert Sampang and family, Ginny Ray Regala, Jake Sowan, Ben De Leon, Fax Angeles, Juan Galang, Lucy Torres, Faculties of St. Teres, family of Feolalia, Georgie Sarmiento and family, Almario Juan, Marie Lascano, Janet Terrado and family, Emmanuel Puno, Connie Panican, Leis Tora Lelicura, General Arroyalung, Felicidad Malig, Rowena Jepson, Lourdes Enriquez, former Mayor Buddy Dungka, Peter Carreon, Lourdes Enriquez, family of Peolalia, Abelardo and Lourdes Silo, Joey, Josie and Teres Silo, Vicente and Tita Hinko and children, Javier Carreon and family, Niñoro Anquillo, Lourdes Macapagal and family, Alvin Edilin Capili and family, Dong and Tim Capili and family, Rodel Janiper Romeo and family,
Ramos Capili and family, Nenita Lusong and family, Manny and Eden Kapati, Carlo Benedict and Paul Sarmiento, Miss Lourdes Escoto, Dominador Nicdao, Margarita Pineda, Monolito Evangeline de la Cruz, Raul Canlas and family, Alex Medi Tabanyag and family, Johnny Galang, Sergio Careon and family, Catherine Templancha and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Dennis Enyoli Pineda and family, Purificacion Miranda and family, JP and Tay, Chuy Chico, Ferdinand Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Eder and Eileen and family, Ryan and Teng and family, Isrenela Mariano and family, Esther and Mrs. Glo J.P. Tok and family, Roger Arceo and family, Esther and Mrs. Arnolfo Cayanan and family, Arnie and Buddy Gomez and family, Eliza Gomez Chua, J.C. Chua, Joan Elidia Chua, Elisa Pinpin, San Agustin Mall, Ray and Juliet Daag and family, Ivy Daag Montenegro and family, Joy Juan Noble and family, Henry and Lourdes Juan and family, Marwan and family, Ferdinand Beltran and family, Sanji Blanco, Cesar Sibal and family, Esther and Mrs. Ricardo Sibal and family, Esther and Mrs. Augusto Clotilde Carawon, Esther and Mrs. Florentino Mercado and family, Linda Tantenco and family, Esther and Mrs. Ronnie Torres and family, Julius Ryan Angeles and family, Nati and Leon Corpus Alvis and family, Mr. and Mrs. Francisco and Matilde Ciplon and family, Sampang family, Annabel Dionisio, Mary Ann Lugtu and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Beltran and family, Johnny Galang, Remio Mercado and family, Lourdes Spring and family, Mr. and Mrs. Ricky Cura and family, Mr. and Mrs. Fernan Rivera and family, Christina Harmon and family, Garla Rivera Carido and family, Rodel Pinazo and family, Marilu Pinazo Cabriana and family, Ludivina Rivera, Grace Palyasigi, Nilo Nicdao and family, Doy Mendoza and family, Mrs. Annalyn Gosum Lumang, Rolando Torres, Bonifacio and Maria Luisa Torres and family, Dennis and Karen Angelic Mendoza and family, Monolito Evangeline de la Cruz and family, Omar Lariosa and family, John Irene and Prince, Angela Macabulos Lariosa and family, Rosessa Pauli and family, Mr. and Mrs. Honorio Pineda and family, Mr. and Mrs. Ardonis Eduardo Mariano and family, Obdulia Lianco, Elio Angeles Jr. and family, Aprili Ann Angeles Cambronero and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug, Adelina Maricel Marvin Marlon Evangelista, Danilo G. Sarmiento, Lourdes Pineda and family, Petronila Mansbridge, Mr. and Mrs. Danilo Olalla and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. Sarbi Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Andrea Marina Lusung and family, Domingo Lusung and family, Marcelo Lusung and family, Mr. and Mrs. Diosdado Vizcaino and family, Elizabeth Careon Consi and family, Abigail Kiambao and family, Clinio Careon and family, Mr. and Mrs. Valer Gaza and family, for 26th wedding anniversary, Lourdes Santos for birthday, Hildy Macali, Veronica Di Macali, Camilla Resi Ciplon for 9th birthday, Brida Puno Duncan,
Lennon Duncan, Roberto Ogueco, Raimundo Ogueco, Harry Lapina and family, Felipe Pineda and family, Marites David, Kelly Marie Bunjan, Herbis Michelle Bundalian, Jowen and Rowena Magkaling, and Mark Rowell Duple, Teddy Magkaling, Danica Michelle Bundalian, Ronnie and Caroline Rosamonte, Joseph and Agnes Sunga and family, Mr. and Mrs. Rosalio Basalo Jr. and family. Para po karing malagwang kapaldandari, Robert Josephson, Susan Gonzalez, Judith Bantig, Joanna Cormona, Elliot Valencia, Lilia Lintag, Giovanni Laksamana, Joyce Miranda, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Lourdes Chua, Rhea Nona, Antonio Ramses Flores, Dr. Agnes Salvador, Pacifico Gonzales, Heroin Ezequiel Ong, Teresita Muniger, SBC Pauline Patricia Sunglao, Father Pedro Valencia, Roderick Gomez, Rosaro Siplon, Caroline Gimoteo. Para karing special intention da po Elisa Tuason and family, Arnel Enterado, Janet Enterado, Arinel Terado, Adoracion Manalo, Marie Lascano, Presina Duya Yumul and family, Yoli Pineda, Jane Dayaw, Nicasio Lusong and family, Sarcelejo Pamintuan and family, Mr. and Mrs. Eduardo Pamintuan and family, Mrs. Uliana Sibal and family, Eliana Marie Ronquillo and family, Jane Dayaw, Mark Michelle and Lila Rivera, Renato Aiza and Mirna Rivera, Matilde Ciplan, Corazon Aguilar and family, Mr. and Mrs. Ferdinand and Irene Tajonera, Estrabillo Santos and family, Pasencia Timog and family, Dolores Timog, Boyet and Max and David, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagong family, Juanito Palyasigi, Mel and Gian Ocampo, Alan Layug, Mel and Gian Ocampo, Grio Lamuel Angeles, Boyet David, Maxen Chua, Alvin Catherine, John Paul Hermisa Andrew Maninang, Isaac Carl Sarmiento, Rafael Andrew Sunglao, Ricky Puno Duncan, Henry Lapira. Yabetala naman po, kim panalangin tamo din kaladwadari, Dipna Bernardo, Leonardo Macapagal, Pedro Liangco, Lolo George Malig, Tony De Jesus, Beatriz Mutuk, Jessie Tantenco, Apolina Marcela Arellano, Romeo Virginia Campo, Pedro Pineda, Emilardo Yalung, Yuprisina Lising, Ricardo Lising, Belen Singwa, Jesus Miranda, Romy Yabot, Resi Pineda, Father Larry Sarmiento, Ligaya Arceo, Eloisa Sita, Hison Gomez, Erlinda Juan, Segundo Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Ron Santos, Remedios Santos, Rodolfo Pamintuan, Doroteo Tuason, Hernando Sibal, Leovigildo Sibal, Hana Ocampo, Jose Sibal, Narciso Sibal, Mary Joy Ocampo, Arnel Garcia, Chucky Garcia, Adolfo and Enrico Magtoto, Maripe and Julio Santiago, Jose and Agang Jimenez, Honorato Sr. and Florencia Pangilinan, Sidro Miguel, Cristina Benito Sampang, Mary Joy Ocampo, Enrique Aguilar, Chodora Di Malanta, Matilde and Crisostomo Pring Sr., Alejandro Yilung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Virginia Bacani, Jaime Bacani, Salvador de Leon, Soledad Palito Rivera Sr., Norman Evangelista, Joel Ferrer David,
Agripina David, Abelardo Pineda, J. Rivera Carewon, John Manabat, Abel Sr., Abel Jr., Rosita Mantaniel, Mary Nisa Ibay, Norman Roda Jacinto Evangelista, Ursulo Eduardo, Charito Raul Rolando Consolacion, Rodolfo Carmelito Altajeros, Gabriel Feolalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Benito and Francisca Lusong, Rizalin Gonzales, Mauricio Mirano, Presentacion Mirano, Amalia Quiroga, Redentor Mirano, Enrique Mirano, Enocre Yambao, Arnel Beltran, Rodolfo Sunglao, Samercindo Di Macali, Prosepina Lopez Di Macali, Christopher Carewon, Josepa Vistan, Solina Vizcaino, Divina Pingul, Ernesto and Normelita David, Lieta Magkaling, Agida and Esbio David, Francisco and Arminilda Pasamonte, Zenaida Lani Nesca Calma, Pedro Diaz Apolinario, Lucina Socorro, Jennifer Quiros, Rosita Reyes, Kambeda Ring Maldang Kaladua, King Purgatorio.
Makatipon tamunting metong a familia, king lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. ingginuman tabeya kaya kayo. At keko antimurin. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing kasyam tanang aldoning pamagsadya, para king kakatamong kafiestan. Manalangin tamo na sana, maging metong tang pisamban na maglakbe abe-abe. Bangka nito, makapanyeta mong kanawan, karing kaparatang tao. Ita mo po sana, ibuklat tala ring puso tamo, bang tanggapan ni misyon na pagkalugnan ng Diyos kaya katamo. At ba maging karapat dapat tamong magmasusi kaniting banal a misteryo, si siyang talangeni ring kaya katamong kasalanan at manyawad tamong sikanan king ipa. Yagkastangening mignanagnan ing kapanisyan. Aminan ko, King Diyos sa mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, King pamisi mga manong ampon pamanyapat King marok, at King pamagtamad kong gawa, King maya pasukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat, uli nitay panigapu ko kang nuan na Maria Kapilan man biren, karing sablang anghel ampon banal, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana kimbye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy pa adwan mikeko king kasalpantayanan at lugod, ing lingapan ming familya mong makatipon ngeniketi. King kekang pakalulu at malugod a kanaka, alaking pamisip a emo belikdan, alang luwang emo pilisan, alang tulang emo pinsinan. Kapamilatan ding panalangin ng Jesus, ding kanumanan ami pangako karing alang aliwang panaligan, nunem mo ing Diyos, tayranda kaya sanang painturo karing kalam aning kayaryan mo banwa. Itingan po adwan mi, king kapamilataning ginubing Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo ting banal espiritu, meto mo kimpanga Diyos, maggaman king alanangka. Pamamasang iba't king mumunarang libro di ngari. Inyang matuanayaring Solomon, ding babaeng kasesena, yung depuso karing Diyos-Diyosan. Ene mabilugalub king ginungkayang Diyos, antimoy tang milyari kang David at tatana. Isolomon ignulayang naging alagad ng Astarte, ing Diyos ring Sidonios, at maging alagad nga namang Milcom, ing makasumamirang Diyos-Diyosan di nga monitas. Di napatsaketang e makatula king ginu, at ene lubos kilala king ginu. Antimo itang kanitang depata ng David at tatana. At milyari po, ni talakadyang altar kang Kemos, a Diyos-Diyosan ng Moab, at kang Milcom, a Diyos-Diyosa naman ding amonitas. Telakad may ketang bundok banda ng aslagan ng Jerusalem. Makanyan mo naman yung depatan na para karing asawa ng nenibatan king aliwang lugal. Apasi daw ng sensu at sakripisyo, karelang Diyos-Diyosan. Yung ginumi mo ay akong Solomon, ulingin puso na tini ko siya king ginong Diyos, ni Israel, ape takit kayang makatadwang ukdo,
at milwal kitang kaya pamanuki karing aliwang Diyos. Dapat ay tinupad kinutos na kaya ng Ginoo. Ngayon Ginoo nga nang magsalita kaya. Anting naning makanyaning panyaptan at ay katutupad king kakong kasunduan o karing kautusan adinwang kukeka. Alang kapilis yang ilako kekeka ing kayarian at ibeke king netong karing kekang talasuyo. Alang-alang ng Dabiday pamo, makanyan man. Eko daptan iti kabangatin biemo, dapat ilako ke karing gamat ning kekang anak. Antiman keta, eke pailako ing kabilugan na kayarian keka. Alang-alang kang Davida talasuyo ko, at alang-alang king Jerusalem apakamalan ko. Lakwanan kay metong at tribo, ing anak mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat. Mapalad laring taong tutupad karing utos na, din parating darapat king matulid. Ginuem ko sa kakalingwan, potangin kekang balayan, kekaneng sopan. Depat dayang may makyasawala karing pagano at menugaling kalupara. Sinuyula naman karing karelang Diyos-Diyosan at iti meging dalan ning karelang kasiran. Pati anak dang lalaki at babae, karing Diyos-Diyosan ning kanaan, karing dalay nampang. May ragunin mo ng ginukarelo, may sumamiyo, karing taong pinili na.
di nga mano mo Ginoo, spiritulat biye, at tilo keka ring nga mano ning biye alanganga. Ing Ginoo manatiliyo kaya kayo. At kekon timurin. Pamamasa king maya pabalita at pangkang San Marco. Ligaya keko o Ginoo. Jesus mintaya king sakop ning syudad ning Tiro, mintaya king meto nga bale, at enaburing mabalu ingat syukarin. Dapot eya may kasalikot malambat, ing metong ay indung makianak a babaying makispiritong marok, abalitana king at syukarin i Jesus. Itingindu mintayang agad kag Jesus, at si ni Claudia king Arapana. Metong yang dayuhan, tubuya karin Phoenicia, Syria. Pekisabi ng mayap kang Jesus, ing palwalane sa ing espiritong marok king anak na. Dapat pekibat ng Jesus kaya. Mumunatala pa mong pakanan ding anak. E matulid ing kwanan, ing pamangan ding anak, at iugse karingaso. Tutupin po ito, Ginoo, nga nang may kibat ning babae. Dapat agyang ding aso, lalam ning lamesa, makapanganla king mugmug, aayog se ringanak. Uli nito, sinabi ng Jesus kaya, kinguli ning pekibat mo, muli ka, at ing espiritong marok, may kone king anak mo. Ing babayi minuline, disnaning makakera ing anak na, at ing espiritong marok, alanepin kaya. Ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Maya pabengi po kaya kayungan. Sabihin po natin, I am blessed. Mas malakas, I am blessed. Sabihin sa katabi, I am happy, you are blessed. Bless. Yan, I am happy, all of you are blessed. Tatlong gabi na po tayong nagninilay upang mas maintindihan natin kung paano tayo magiging isang synodal church. Isang simbahan na sama-samang naglalakbay upang maghatid ng kaginhawaan at kaligtasan sa ating kapwa. Nung unang gabi, sinabi natin na ang unang sangkap ng synodal church ay ang communion, na tayo dapat ay sama-sama, samut-sari at salo-salo. At sa pangalawang gabi, ating pinagnilayan ang pangalawang sangkap ng Synodal Church ay yung pakikilahok o participation. Na sa ating pakikilahok, kailangan natin ng isang puso na may tibay ng loob, kagandahang loob, at kabutihang loob. Ngayon naman po, ang pangatlong sangkap ng Synodal Church ay ang tinatawag nating misyon. Misyon. Bago ang lahat, tanong, sino po sa atin ang naririto
dahil mayroon tayong hinihingi at ipinapanalangin sa Panginoon. Itaas ang kamay. Konti lang. Sino po sa atin ang naririto upang magkaroon ng trabaho, ang kanilang mga kapamilya, mga anak o kaibigan? Itaas ang kamay. Meron po ba? Pagdasal po natin. Sino sa atin ang naririto upang pagalingin ang kanilang mahal sa buhay na mayroong sakit o sila mismo ay humihingi na sana pagalingin sila ng Panginoon? Pagdasal po natin sila, itaas ang kamay. Sino po sa atin ang naririto humihingi na sana magkapera bukas? Itaas ang kamay. Unang-una po akong nakataas ang kamay. Sino po sa atin ang naririto humihingi na magkaroon ng boyfriend o girlfriend? Ay hindi po pala ako nakataas ang kamay. Lahat tayo ay naririto dahil mayroon tayong hinihingi. Meron tayong dinadalangin sa Diyos. Mayroon tayong ipinagdarasal, pinakikiusap sa ating Panginoon. Bakit tayo mayroong hinihingi? Katulad po ng sa nabasang ebanghelyo, isang ina, isang dayuhan, hindi siya Hudyo. Subalit, naglakas loob, ibinaba ang kanyang sarili, lumapit sa Panginoon, lumuhod, at hiningi na sana pagalingin ang kanyang anak. Pagalingin ang kanyang anak mula sa masasamang espiritu. Humihingi itong ina sa ating Panginoon. Katulad natin ngayong gabi, tayo rin ay humihingi. Pero bakit tayo humihingi? Bakit tayo nananalangin? Kasi po, merong kulang. Mayroong kakulangan sa ating buhay. Nagdarasal ka na pagalingin tayo dahil ang kalusugan ay kulang sa ating buhay. Nagdadasal ka na iahon ka sa kahirapan dahil may kulang sa iyong buhay. Humihingi tayo dahil mayroong kakulangan. Alam po ninyo, meron pong sinabi ang isang teologo, si Sister Joan Chittister, isang Benedictine sister. Sabi niya, the concept of the kingdom of God is brought about by messy situation, by oppressive situation, by situation of want and lack. Napagnilayan daw natin ang kaharian ng Diyos, ang kaligtasan, dahil mayroong pagkukulang sa ating buhay. Bakit? Kasi napagtanto natin na ang kagustuhan ng Diyos ay hindi tayo magkaroon ng isang buhay na kulang. Hindi kagustuhan ng Diyos na ikaw ay maghihirap. Hindi kagustuhan ng Diyos na ikaw ay magkakasakit. Hindi kagustuhan ng Diyos na mayroong kulang sa iyong buhay. Hindi ba't sinabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyo ni San Juan, John chapter 10 verse 10, I came that you may have life and life to the full. Naparito ako upang bigyan kayo ng isang buhay na ganap. Hindi buhay na kulang, kundi isang buhay na ganap. Napakaganda po ng salitang ginamit sa orihinal na salitang Grego, periso. Ano ang ibig sabihin ng periso? It is abundance. Naparito raw ang Diyos upang magkaroon tayo
hindi lamang ng ganap na buhay, kundi isang buhay na siksik, liglig at umaapaw. Ito ang kagustuhan ng Diyos, na sana tayo ay hindi makakaranas ng kakulangan sa ating buhay. Kung kaya nga po ang magandang balita sa ating ebanghelyo, noong lumapit itong ina, dahil may kulang sa kanyang buhay, lumuhod sa ating Panginoon, ano ang ginawa ng Diyos? Kahit na po, sabi niya, kung titignan natin sa ibang synoptic gospels, sabi niya, naririto ako para sa bayan ng Israel lamang. Pero dahil nakita niyang lumapit itong ina, na hinihingi na punuin ang kakulangan sa kanyang buhay, binigay niya ang hinihingi. At sinabi niyang, umuwi ka at madadatnan mo ang iyong anak na magaling na. God has granted her the fullness of life. Mga minamahal ko pong kapatid, ito rin po ang pinapaanyaya ng Diyos sa atin. Our Lord is inviting us to participate in this mission, to bring fullness of life in the lives of others. Ito ang misyon na ibinibigay sa atin ngayon, na sana punuin natin ang kakulangan sa buhay ng ating kapwa. To participate in the mission of God is to become instruments and agents that we may bring about that fullness here on earth. Tayo sana ay maging mga kamay ng Diyos na pumupuno ng kakulangan ng iba. Tayo sana ay maging paa ng Diyos upang isulong itong kaganapan ng buhay. At ano itong misyon na to? Paano natin magagawang ganap ang buhay ng ating kapwa? Simple lamang po. Tayo ay maging tagapagdala ng mabuting balita. When our Lord Jesus was anointed, ano ang sinabi niya? Quoting the prophet Isaiah, "The Lord has anointed me to bring the good news to the poor, to bring sight to the blind, to make the lame walk, to free the prisoners, and to bring about jubilee or justice in the world." Ang misyon ng ating Panginoon ay ibigay at ipalawak ang magandang balita. Good news. Kung minsan po kasi, hindi good news ang daladala natin. Kung minsan po kasi, bad news yung dinadala natin. Kapag merong inggit sa iyong puso, hindi good news yun. Kapag wala kang pakialam, when you are indifferent and apathetic towards the needs of others, hindi good news yun. Kapag hindi ka nagiging masaya sa biyayang tinatanggap ng iba, hindi good news yun. Kapag ikaw ay nagsisinungaling, hindi good news yun. Kapag ikaw ay pumapatay, hindi good news yun. Kapag ikaw ay nagiging dahilan upang marawak ang dignidad ng kapwa mo, hindi good news yun. Kapag tayo ay nagiging instrumento ng korupsyon, hindi good news yun. Kapag tayo ay nagiging dahilan upang hindi mabago
ang kalagayan ng ating kapwa, hindi good news yun. Mga minamahal kong kapatid, we are being invited to participate in the mission of Christ. Tayo inaanyayahan upang makilahok sa misyon ng Panginoon. At upang makilahok tayo, kailangan dalhin natin ang mabuting balita. Paano natin malalaman kung ito ay mabuting balita? 3 bagay. Una, kung ito ay nagbibigay buhay. Kung ito ay nagbibigay buhay. Meron pong mga tao na napaka-toxic, hindi ba? Nakapagkasama mo, parang natutuyo ka. Parang nawawalan ka ng hininga. Ibig sabihin po nun, hindi niya dala itong mabuting balita. Ang mga taong nagdadala ng mabuting balita ay mga tao na nagbibigay buhay sa kanyang kapwa. People who inspire you. Mga tao na nagbibigay ng direksyon, nagbibigay ng bisyon kung saan tayo pupunta. Sana tayo rin ay totoong magdala ng mabuting balita. Nagbibigay buhay sa ating kapwa. Pangalawa, ang taong nagdadala ng mabuting balita ay nagdadala ng pagbabago. Hindi lamang sa kanyang kalooban, kundi nakikita sa kanyang araw-araw na buhay at naaapektuhan ang pamayanan na kanyang kinalolooban. Conversion, metanoia, upliftment. Ito ang mga bagay na ibinibigay sa atin ng isang taong nagdadala ng mabuting balita. Na tayo ay mas mabuti ngayon kaysa kahapon. Na sa araw-araw nating pamumuhay ay mayroong pagbabago at inaangat ang ating estado sa buhay. Na ang ating pamayanan ay umaangat dahil sa atin. Sabi nila, spreading the good news is not about personal conversion, but the conversion of a just social order. Na sana hindi lamang tayo ang nagbabago, kundi dahil tayo ay nagbabago, ay mababago din ang mundong ating ginagalawan. That we can make a difference, that we can make the world a better place. At pangatlo, paano natin malalaman kung ito ay mabuting balita? Ang mabuting balita ay parating nakaugat sa katotohanan, sa hustisya at pagmamahal. Ngayong pong panahon na to, ang ating lipunan, napakaraming boses. Maraming boses nagsasabi kung ano ang totoo, kung ano ang kailangan mo, kung ano ang dapat mong gawin. Ngunit kailangan nating itong pagnilayan. Kung ito ba ang katotohanan? Sa internet lang, hindi ba? Napakaraming fake news na naririnig, nakikita, nababasa. Kung kaya't dapat parati natin pinagninilayan, ito ba ay totoo? Ito ba ang katotohanan? Pangalawa, ang mabuting balita ay nakaugat sa hustisya. Ang hustisya ay ang pagkapantay-pantay, fairness, equity. Ibig sabihin ay binibigyan nating pansin, lalong-lalo na ang mas nangangailangan. At ang hustisya, ito ay ang paggawa ng tama, to do what is right. And lastly, the good news is rooted on love. Ang mabuting balita ay nakaugat sa pagmamahal.
Ang pagmamahal, kailangan mo munang mairamdaman. Kailangan mo munang maramdaman. Kaya nga po ako, ang aking pong madalas na sinasabi, I am blessed. I am blessed. To feel that you are loved by God. Bakit importante ito? Dahil ang pagmamahal ng Diyos, siya ang mag-uudyok sa atin upang ibahagi ang pagmamahal sa ating kapwa. Sabi nga po ni San Pablo, the love of Christ impels us to love the other. Kapag minahal ka, mas madali ang magmahal ng iba. Mga minamahal kong kapatid, sa ating pong pagninilay ngayong gabing ito, hingin natin sa Panginoon na sana tunay tayong magiging isang simbahan na naglalakbay ng sama-sama upang magdala tayo ng mabuting balita sa ating kapwa. Mabuting balita na nakaugat sa katotohanan, hustisya at pagmamahal. Mabuting balita na binabago hindi lamang tayo, kundi ang ating lipunan. Mabuting balita na kung saan tayo mismo ay nagiging instrumento upang maramdaman natin at maranasan ang kaganapan ng buhay. Isang buhay na ganap, isang buhay na siksik, liglig, at umaapaw. So let this be our prayer and our reflection. Amen. Talakad tamo po. Oy paming atsubanwa, susubukan ming balang tao, agpangking tibe ning kayang kasalpantayanan. Antabayan mo kaya sana at sopan, ipagkalog mo saing kaya kaming kayadwanan, kabang ngaming manigapu, Ginoo, pakalulwan me ingke kang balayan. Ulitan tayo. Ginoo, pakalulwan me ingke kang balayan. Paraking kabilugan a Santa Iglesia, kapilan mansa mayuyungyong, king pamanyambo, king modernong teknolohiya, bayong pamamaralan, king pibandyan, at king upaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakalulwan me ingke kang balayan. Para karing pamuntok ning gobyerno, era sa kakalingwan, king karelang upaya, binyening Diyos, para king ikasulong ding karelang sasakupan, at bantay rando king maling kasalpantayanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakalulwan me ingke kang balayan. Para karing alipnan ning alak, ning droga, ning bisyo, at mga rok akararaptanan, mi katetagan lasanang lumapit king Ginoo, at manyawad lunos king masisira lang paintungulan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakalulwan me ingke kang balayan. Para kay katang makatipon ngeni keti, ing matibe kapanaligan king Ginoo, parati sanang manatili kay katamo, ban kapilan man, eta milako kapanaligan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakalulwan me ingke kang balayan. O Ginoo'y katula mo, sana reting kayadwanan, ning mapakumbaba mong manigapong iglesia. Ipakit mo sa kaya kami, kaya kang pakalulu, uling alaki ang aliwang panaligan, nunemo ika. Itingan po adon mi, king kapamilatan ng Kristo, ang Ginoo. Amen.
Manalangin kayo kapatid, bading kaya katamong daon, matanggap la arapan ng Diyos, sikpang may payang tuto. Tanggapan sana ning ginuy tindaon karing gamat mo, king ikapuriyan po ni kaligaya ning lagyo na, king ikasaplalatamot ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang mananasanang yung tinape at alak kababyemong pamangan miketi king yato, maging sakramento no ning kaya kang biye alananga. Iti adon mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Ing ginuma natili kaya kayo. At keka Yat antimori, ngayo ring pusoyo. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulog. Tuneping karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang paratit numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato, ake kang babayo at parang alan kapamilatan ng kaluguran mong anak. Inyang karampatan mo, ing puryenda ka, pasalamatan, ding balayan ake kang binukod, at ding banal na parating ke kang kayantabe. Ulinita kang bering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ning ke kang ligaya, lay makyabe lang toknang babiya kapuryan ke ka, at ngaming kakanta. Tuloy kapin banaloy parking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalang pumi. Pabanalan mo sa aratingain king kaya kang Espiritu. Ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning ginuming Kristo. At atandanan mi pa, bayami daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan. Kinwaning tinape at pepasalamat ya keka. Piraso ne. Binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Kuanan niya iti ikongan at kanan niya, itiin ka na akong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Kuanan niya iti ikongan at minamko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sabla, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan niyo iti, king pamigaganak ka kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Christo me
Inyang yan igaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon mi akya kay ting tinapin ng biye at ting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ko ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba mi pong pakisabi, na ikabiyansa ng misulusulok ing katawan at dahing Kristo, tipuna na kami ang ting metong ng Banal Espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay meto yato. Ban mi ganap yo king lugod kambiyanin kaya kaming Papa e Francisco, din kaya kaming Obispo Florentino at Pasiano, ding sablang pari at diakono at ding pamilyang Keti, tinipon mo. Ganakan mula naman, ding kapatad mi pong pepaynawan at maninayang subling mi, at ding sablang mayang unabi, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kayaman, gawan mo kayangan karapat dapat magkamit kimbye alananga, bang kayabe ng Maria ing Berhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose ing tapat ng esposo, kayabe daring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, o Diyos ikpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu, pupurian nakat parangalan, manggaman king alananga. Manalangin tamo ka rin amanong tiro ng Jesucristo, kaya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ni. Pangking kasopan ning kaya kang pakalulu parati kaya mikabos king kasalanan at biligtas king sablang kalikalikan. Kabang maninaya kami kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko yung babye ko kaya kayo. Emo sa lalawending kaya kaming kasalanan, nunelawan niyo po ing kaya kaming kasalpantayanan, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaya kang kaburian, ika mabibet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili kapilanman kaya kayo. At keko, antimurin. Pakita mo po na mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po, kaya kayo nga. Kapayapan po. Sa
Nyo'ing kordero ning Diyos, nyo'ing milalako king kasalanan ning yato. Nuwan la ring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka. Dapat yekas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning spiritual pa makinabang. Jesus ko, salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento, kalguranda ka, may kiting sablang bagay, at pagnasan ko yung tanggapanda ka. Dapat tauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man spiritual kening puso ko. Kakaulianda ka, bala mo wari at suka ka rin. At paksan metong keng lubusan ng sarili ko keka. Emo ko paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Siklota po. Panalangin para kingalalan. Manalangin tamo, banking darta nga pambansa ampon panlokalayalalan. Ing tunay mag-ari, yung kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tapong pong manalangin, iligtas mo kami, O Ginoo. Ulitan tayo po. King pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampon terorismo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaloktot, king katutuan. King pamagsuhol, kasakiman, ampon sa buwatan, ban makapamirait. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampon makitid, da pamanlalawi. King pamagbanta, pamanakot, ampon pamanyiran, a pamangamano, kapanyiran. Abe-abe tamo pong manalangin. Yung pong pakibat tamo, pakiramdaman mo kami, O Ginoo. Ban in konsensyami, yaing gawang tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan, ing mangibabo aparasan. Ban ing dignidad ng tao, yaing palaging galangan. Banding maluka, ampon may na, ilaring migit, miyunang mitutukan. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Baning pamisan metong, yaing mamiedalan, king daklat, ning kapayapan, ampon katimawan. Baning banalatakot, king Diyos, at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamo itamongan po, pastol ning kaladwami ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ing pigkalugmo ke kami, meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo yung pamanantabe mo ke kami. Manano na sanang yung pamanantabe mo king politika para karing botante ang pon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo at makasawap ban sumulong kami king kabanalan. Manggaman king alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, dalakayanan mo kami, king metong atinape at king metong akalis, at gagawan mo king metong kang Kristo. Sopan mo kaya sanang miyatad king kaligtasan mo, at tula king mabilugayato. Tiadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Si Claude tamo po. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen na kalinis-linisan, induning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligani. Balumuin ka na akong kailangan, ing ka na akong kaligaligan at kasakitan, lawan mo kong mitmong pakalulu. Inyang pepakit ka king groto ka rin Lourdes, keto lameng gewang suging santuario. Iba't ka rin payabot mula ding kekang kasopan. Adakal na lang masakit at kinayap, karing karelang panamdaman, kaladwat katawan. Inya lalapit kong mitmong kapanaligan, banadwa ding pamamilatan mong indo, o indong kalugod-lugod. Panikwanan mo sanang may pagkalub ko kayadwanan. Anting kapasalamatan ka ring sawop mo, panikwanan kong makitulad, king kekang kabanalan. Banmisa na yaldo, makapakirake ko, king kekang ligaya. Amen. Ikpametyo ka banwa misamban yung lagyo mo, dadang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyay mo kaya kami king aldongeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaol kin tukso, na naikabos mo kami
sablang marok. Bapo Maria, min mo king grasyang ganun Diyos, at kaya kaon mong kakaring sablang babait, man niya panamaning bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini ang pon kong oras ning kamatayan mi. Ligaya king ipa, king anak at king banal espiritu. Antimoy siya jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. The blessing of the oil for the sick. Let us pray. O God, Father of all consolation, who willed to heal the infirmities of the weak through your Son, listen favorably to the prayer of faith. Send forth from the heavens, we pray, your Holy Spirit, the Paraclete, upon this oil in all its richness, which you have graciously brought forth from the verdant tree to restore the body, so that by your holy blessing, everyone anointed with this oil as a safeguard for body, soul, and spirit may be freed from all pain, all infirmity, and all sickness. May your holy oil, O Lord, be blessed by you for our sake. In the name of Jesus Christ, our Lord, who lives and reigns with you forever and ever. Amen. Ingino mantabe kaya kayo, At keka antimuri. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutuwing ipa, anak, ating banal na espiritu. Amen. Ing misa mi daw nepo umeta mo king kapayapan. Salamat kin Diyos.